Abang. Hah? Kenapa lu, Neng? Jelah, Bang, orang ayah mau ngomong doang sih. Malu, head deh. Udah tua bangka juga. Kagak enak tuh dilihat orang lo. Bagian apa, Bang? Laki bini ini. Jangan kebanyakan ngalu apa jadi gini. Bang, perempuan mah sering-sering dimanja, Bang. Butuh kasih sayang, Bang. Perempuan mah kalau kebanyakan sayang, biasaan jadi manja. Nih, coba dengerin, Bang. Manjaan mana? Laki-laki sama perempuan. Ya manjaan perempuan. Nih, Bang, dengerin. Orang laki pengen ngopi minta diseduhin. Pengen makan minta sendokin. Yang lebih gak karuan lagi, Bang. Orang laki dari orok sampai tua bangka masih nete aja. Gimana nggak manja tuh orang laki? Hah? Lah bujuk. Coba itu.